Mau kau fakataha atu ai pē mei Siaʻatoutai, Kolisi Fualu ʻi he hoʻatā ni. Mei he fale fakamanatu taʻu 300 ʻo Sione mo Sālesi Uēsilē. Talitali fiefia, loto māfana ai pē kimoutolu hono kātoa ki he konga hono ua ʻo e malanga fakamanatu ʻo e ʻaho ni, taʻu 73 ʻo e Kolisi ko Siaʻatoutai. Pea kuo fai ai ʻa e fakahounga ko eni koeʻuhi ko kinautolu kotoa pē kuo nau lava mai, pe kuo nau meʻa mai ki he kolisi ʻi he ʻaho ni. ʻI he ouau ʻo e malanga mei Saione, ʻe he ʻEiki Palesiteni ʻo e Siasi, Faifekau Tēvita Koloaʻia Havea, kau mai Sekelitali Lahi, ʻAlifeleti ʻAtiola, Palesiteni Mālōlō ʻo e Siasi, ʻAlifeleti Malakai Mone, kau mai ʻa e Puleako ʻo e Kolisi ko Siaʻatoutai, Henelita Liai Niumeitolu, pea pehē ki he Tokoni Puleako, Paula Onoafe Lātū, Tiuta Lahi, Visa Vakalala Taufuʻi, kau mai e failēsita ʻo e kolisi, ko ia ʻoku ne fai ʻa e talitali lelei ʻo e houʻeiki kolisi tutuku, kau mai ʻa e Palesiteni Mālōlō ʻo e Siasi ʻo Tonga. Mo kinautolu kotoa pē ʻa e kau faifekau mālōlō mo honau ngaahi uaifi. Pea pehē ki he kau faifekau, mo kinautolu kotoa pē ʻa e kau kolisi tutuku kuo nau lava mai ki Nafualu ʻi he ʻaho ni ke kau fakataha ʻi hono fakamanatua ʻa e taʻu 73 ʻo e Kolisi ko Siaʻatoutai. Lolotonga Lolotonga fakanofonofo. Lolotonga fakanofonofo pē ʻa e houa ʻilo hoʻatā ʻo e efiafi ni. Pea ʻoku mahino pē ʻa e mahuʻingaʻia ʻa e niʻihi tokolahi ʻo e kau faifekau, kau mai ʻa e kau sētuata, mo kinautolu ʻoku nau ngāueʻi ʻa e fungavaka ʻo e Siasi ʻi he ʻapiako ʻoku teuʻi ai e kau ngāue ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Neongo ʻa e kiʻi momoko ʻa e ʻea, ka ʻoku fononga mai ʻa Hahake kau mai Hihifo pea pehē ki Vaheloto mo Vahekoloni ke kau fakataha ʻi he ʻaho ni ʻi he fakamanatua ʻo e ʻaho mahuʻinga ko eni. ʻOku ʻikai ko ha taʻu siʻisiʻi foki eni ʻa e hokosia e taʻu 73 ʻo e kolisi, ʻamanaki ai ki he kahaʻu, ki he taʻu 100 pe ko ha toe taʻu lahi ange ai ʻi he tataki kuo fai ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni. Kuo maau ʻa kinautolu kuo nau ʻi he funga siteisi, ʻi he tēpile muʻa Palesiteni ʻo e Siasi, kau mai ʻa e Sekelitali Lahi mo hono uaifi, pehē ki he Palesiteni Mālōlō mo e niʻihi ʻo kinautolu naʻa nau poupou ʻo tataki ʻa e fatongia fakalaumālie ʻo e ʻaho ni. Ko e ʻaho ni, ko e ʻaho maheni pē ia, ko e teu pea mo e fītaʻa ʻoku fakahoko ʻe he kolisi lolotonga mo kinautolu ʻa e kau ngāue lolotonga ʻo e Kolisi ko Siaʻatoutai. Ko e teu lahi ʻaupito. Pea ʻoku talanoaʻi pē ia he ngaahi ʻaho pehē ni he taimi ʻoku fakahoko ai ʻa e ʻaho ʻo e Kolisi ko Siaʻatoutai. Kae toe fēfē, ko e fakaola ʻoku fai ʻe he ʻOtua Māfimafi, taaʻi mālie ai ʻa e kolisi ni, pea pehē ki he kakai naʻa nau holomuʻa ʻi he ʻapi ni, mo kinautolu ʻoku nau kei ʻi he ʻapi ni, mo kinautolu ʻoku nau tuʻamelie mo ʻamanaki lelei ke teuteuʻi ʻenau fānau ke nau hū mai ki he kolisi ni ʻi he kahaʻu. Kae tauange pē ʻoku ongo lelei atu ki he ngaahi feituʻu kehekehe ʻo tatau ʻi Tonga ni, pea aʻu atu ki tuʻapuleʻanga mo e ngaahi feituʻu kotoa pē ʻoku faingamālie ke tau kau fakataha ʻi he houa ʻilo, pe ko e konga hono ua ia ʻo e ouau malanga fakamanatu ʻo e taʻu 73 ʻo e Kolisi Siaʻatoutai, mei he holo ʻo Sione mo Sālesi Uēsilē, pea fakaʻilongaʻi ai mo kinautolu ʻoku nau ʻa e kau fehikitaki foʻou mai ki he kolisi ʻi he fehikitaki ʻo e taʻu ni. Ko e polokalama ʻo e houa ʻilo hoʻatā ʻo e ʻaho ni, ko e MC, ko e tiuta lahi ʻo e Kolisi ʻAtoutai, ko Visa Vakalala Taufuʻu. Ko e lotu, ko Tēvita ʻOfahulu, lea talitali, ko Paula Onoafe Lātū. ʻE ʻi ai pē mo e ngaahi fakafiefia ʻe fakahoko pē he kolisi lolotonga. Pea ko e ʻi ai e lea pē he faifekau pule ʻo e vāhenga Tongatapu, Faifekau Tēvita Malila ʻOfahulu. Fakahoko mo e lea fakamālō pea mo e lotu tuku mo e kelesi. Ko e polokalama ia ʻo e houa ʻilo ʻo e hoʻatā ni, ko e tokolahi ʻo kinautolu naʻa nau lava mai ki he kolisi ni, nau hao kātoa pē ʻi he ngaahi tēpile kuo teuteu ʻe he tiuta lahi kae ʻumaʻā ʻa e kolisi lolotonga ke maʻu ʻinasi ai ʻa e kau fakaafe kae ʻumaʻā kinautolu ʻa e kolisi tutuku hono kātoa. Tāpuaki e Fale Fakamanatu Sione pea mo Sālesi Uēsilē. Tāpuaki e ʻEiki Palesiteni ʻo e Siasi, Toketā Tēvita Koloaʻia Havea. Tāpuaki e Tangataʻeiki Sekelitali Lahi ʻo e Siasi, pea mo e Palesiteni Mālōlō, kau faifekau pule mālōlō, kae ʻumaʻā kimoutolu kotoa pē ʻa e houʻeiki kolisi tutuku ʻo e Kolisi Siaʻatoutai, kae ʻumaʻā kimoutolu e kau ʻaʻahi kotoa pē. Fatongia ʻo e efiafi ni, te tau kamata ʻaki pē ia e lotu. Fai ia he sea ʻo e Kōmiti Siaʻatoutai, ʻo e Kolisi Tutuku Siaʻatoutai, pea mo e Faifekau Pule Vāhenga Tongatapu, Tēvita ʻOfahulu. Hoko atu ki ai pea mo e lea talitali, ʻe fai ia ʻe he Tokoni Pule ʻo e Kolisi, pea hoko ki ai pea mo e fakameʻite, ʻe toki fai e lea ʻa e Kolisi Tutuku ʻe he Faifekau Pule, pea tau fakaongoongo ai ki he lea tuku pea mo e kelesi ʻe toki fai ia ʻe he ʻEiki Palesiteni ʻo e Siasi. Ko ia ʻikai toe fakalōloa, ko e lotu kamata, ko e Faifekau Pule, Faifekau Tēvita ʻOfahulu. Kainanga ʻo e Fakafetaʻi kia Sihova ʻa homau laumālie mo ia kotoa pē ʻoku ʻiate kimautolu. Fakafetaʻi ki hono huafa māʻoniʻoni ē, pea ʻoua naʻa ngalo ʻene meʻaʻofa fuli pē. Ko e meʻaʻofa ʻa e ʻAfiona kuo ʻi homau lotolotonga, fakamoʻoni ia ki ha matavai ʻoku kei mapunopuna ʻi he ʻapi ko Nafualu. Kuo fai mei ai ʻa e touvai ʻa e kau ako tutuku, kae ʻumaʻā e kau ako lolotonga. Pea kuo fakahifo ai homau fekau mei he niu vakai ʻo e kosipeli ʻe 73 taʻu ʻo e ʻapi ni. Ko e lea ʻo e ʻaho ni, ko e fakafetaʻi. Fakafetaʻi ko e feilaulau kuo momoi ʻe Faivaola kae ʻumaʻā ʻa e kau ako lolotonga mo honau ngaahi fāmili, ʻa e ngaahi kupu fekauʻaki kuo ʻi he fanga ʻo taha ni, ke fakalāngilangiʻi ʻaki ʻa e fekau ʻo e ʻaho ni, ʻoku ʻafio ai ʻa e ʻAfiona, ke kei fakamoʻoni ʻOku kei mapunopuna, pea ʻoku kei tafe atu, pea tafe mai ʻa e tāpuaki ʻi he funga ʻemau fakahoko feilaulau. Faitāpuekina ʻa e feilaulau ni, ka ʻilo ai e tangataʻeiki palesiteni, kae ʻumaʻā e ongo tangataʻeiki palesiteni mālōlō, pea pehē ki he sekelitali lahi, kae ʻumaʻā foki ʻa e kau ako tutuku mo honau ngaahi fāmili. ʻA feitaulalo kae ʻomi ha ivi ke fakakakato ʻaki ʻa e ngaahi vīsone ʻoku fakatoka mei ʻulu ʻe he kau ako tutuku kae ʻumaʻā ʻa homau ʻapiako ni. ʻA feitaulalo kae ke faitāpuekina ʻa kinautolu kotoa pē kuo nau fai fakaongosia ni. Tauange pea mo e Laumālie ʻo e ʻAfiona ke ʻafio ʻi honau ngaahi loto fale, pea ke hoko ʻa e tāpuaki ko ia ko e matavai ʻoku tafe. ʻA feitaulalo kae ke ʻafio mai ʻo tali ʻemau feilaulau ni, ʻi he huafa pē ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e lotu kamata ē naʻe fakahoko ʻe he faifekau pule ʻo e Vahefonua Tongatapu ko Faifekau Tēvita Malila ʻOfahulu. Ko e lea talitali pea mo e tokoni puleako ʻo e kolisi, Faifekau Toketā Paula Onoafe Lātū. Kau ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. ʻOtua Taʻehāmai, ʻOtua Tokaimaʻananga, ʻOtua ʻAoniu pea Fakaleveleva, ʻene pule ʻi langi pea mo māmani. Tapu ki he fale fakatahaʻanga ʻo Sione mo Sālesi Uēsilē 300, fakahuafa ʻe he Taʻahine Kuini Halaevalu Mataʻaho ʻi he 2003 ke fakamanatu ʻa e taʻu 300 ʻo Sione Uēsilē. Tapu ki he Tangataʻeiki Palesiteni ʻo e Siasi, Faifekau Toketā Tēvita Koloaʻia Havea. Ko e fakakoloa pea mo e malanga fakaʻeiki ʻo e ʻaho ni. Tapu ki he Palesiteni mālōlō, Faifekau Toketā ʻAlifeleti Malakaimone, Faifekau Toketā Feke Mafi. ʻOku ou fakatapu atu ki he Sekelitali Lahi, kae ʻumaʻā e houʻeiki faifekau, ʻoku ou fakatapu atu ki he kau kolisi tutuku kotoa pē ʻo e Kolisi ko Siaʻatoutai. Faifekau Toketā Sela Taufatofua-Manu, kae ʻumaʻā e kau faifekau fefine, pea ki he kau ako tutuku fefine ʻi he kolisi ni. ʻOku ou hūfanga atu he ngaahi fakatapu kotoa pē kuo aofaki. Ko e fatongia ʻoku ou tuʻu ai ʻi he hoʻatā ni, he fakafofonga e lea talitali ʻa e puleako, kae ʻumaʻā ʻa e kau faifekau, pehē ki he kau ngāue, setuata lahi, kae ʻumaʻā e fānau ako, Tangataʻeiki Palesiteni, ki he Feituʻu na kae ʻumaʻā e Sekelitali Lahi mo e konifelenisi, pehē ki he kau faifekau, kau palesiteni, kae ʻumaʻā e kau faifekau pule mālōlō mo e kolisi tutuku ʻo e Kolisi ko Siaʻatoutai. ʻOku hakailangitau ʻa e ʻapi tupuʻa ni he koloa fakatuputupulangi ʻo e ʻaho ni. Ko e vai ʻa Sīsū te ne feau e fieinua kotoa pē, ʻa e tokotaha kotoa pē, he feituʻu kotoa pē. Pea ʻoku tupu ʻo mapunopuna ʻo iku ki he moʻui taʻengata. Fakafetaʻi fakakoloa. Mau tali ʻa e koloa mo e lotu fakafetaʻi moʻoni ki he ʻapi ni ʻoku meaʻi pē ia ʻe he Feituʻu na kae ʻumaʻā e houʻeiki kolisi tutuku. Ko Maʻananga eni, ko e ʻafioʻanga ʻo e Tuʻi Tonga. Pea tō ai ʻa e koloa ʻe toka ʻi Maʻananga. ʻA e konga fula ko e fetaulakiʻanga ʻo e ngaahi tofiʻa ʻo Haʻa Havea. Ka ko e ʻapi, hangē ko e malanga fakaʻeiki naʻe fai, ko e huafa ʻo e Taʻahine Kuini, Kuini Sālote Tupou ko hono tolu, ko e Kolisi ko Siaʻatoutai. ʻOku mau fakaū atu ʻi he ngaahi koloa tupuʻa ʻo e fonua ʻoku tauhi ʻe he ʻapi ni. Kae muʻa hake ʻa e mataʻikoloa ko ia naʻe fakamanatu mai he malanga he ʻaho ni. ʻOku kei ʻafio ʻa ʻEne ʻAfio ko e ʻOtua Māfimafi mo ʻene vīsone mamaʻo ʻi he ʻapi ni. ʻO hangē ko e lotu naʻa tau fanongo ki ai talu mei tuai, naʻa ne ʻafioʻi ko e ʻapi pē eni mo e tokonaki ke fai ai ʻa e teu tangata mo e teu fefine, ʻo muʻa mai ʻa e Kolisi ko Tupou, pea hoko mai ki Maʻananga ʻi he taʻu 1933, pea hoko mai ki Siaʻatoutai ʻi he 1948. ʻOku kei tuʻu pē ʻa hono ʻakau tupuʻa, ʻa e toa ko Takeikau, pea kae ʻumaʻā ʻa e ʻotu toa ʻeiki ʻo e ʻapi ni, ʻa e fuʻu heilala ko Lalaka mo e ʻEiki, ʻa e fuʻu heilala ko Nanasipauʻu, ʻa e fuʻu heilala mo e toa ko Halaevalu. ʻOku fakafetaʻi homau laumālie, ʻemau lave he tāpuaki ko ia ʻo falala mai ʻa e konifelenisi ki he puleako kae ʻumaʻā hono kau faifekau, kae ʻumaʻā hono kau faiako. ʻEmau fakafetaʻi ai ki he ʻOtua koeʻuhi ko ʻene mataki poto, pea ne tokonaki mamaʻo mei ʻaneafi, taʻu eni ʻe 73, hangē ko e malanga fakaʻeiki kuo tau fanongo ai. ʻOku kei mapunopuna pē ʻa e matavai he ngaahi lotofale ʻo e kau faifekau mo e ngaahi fāmili kotoa pē naʻa nau afe mai ki he ʻapi ni, pea moʻoni ʻa e malanga kuo tau fanongo ki ai, ʻoku tau ʻofa ki he faifekau kei laumālie, toʻu ako ʻuluaki, Faifekau Maka Tuʻakoi, ʻoku tau tui pē ʻoku ne fanongo lelei mai ki Nafualu he ʻaho ni, pea mo e mataʻikoloa, pea mo e tāpuaki. ʻOku tau fakafetaʻi foki ki he ʻOtua ʻi he koloa ʻo e ʻaho ni, koeʻuhi ko e matavai ʻoku kei mapunopuna pē, ʻo ʻikai ʻi he ngaahi fāmili pē ʻo hangē ko ia naʻe fakamanatu mai ʻe he malanga, ke lau ʻi toʻu tangata ʻo aʻu mai ki he tolu mo hono fā ʻa e toʻu tangata ʻoku nau fou mai ki he ʻapi ni, ka ʻoku ʻikai ko ia pē, ka ʻoku kei mapunopuna ʻi hono polokalama ako, fakafofonga e puleako kae ʻumaʻā ʻa e kau faiako pea mo e kolisi, ʻe fakamālō atu, ʻAlai Palesiteni. Taʻu ʻe ono mālō hoʻo meʻa mai ʻo puleako he ʻapi ni mo e fokotuʻutuʻu e ngaahi fatongia, pea langa e ngaahi ngāue fakalakalaka, pea langa ai mo e polokalama ako. Pea ke falala mai ki he puleako mo e kau faiako koeʻuhi ko e polokalama ako ko eni, ko ʻemau talangofua pē ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi mo e ʻOtua ʻi he vīsone kuo ne fokotuʻu ki he ʻapi ni. Mau tali homau koloa pea mo e lotu fakafetaʻi. Mau hūfanga atu pē ki he feituʻu na kae ʻumaʻā e taki kotoa pē ʻoku fai ʻe he ʻOtua ʻia Sīsū Kalaisi. Ko e toutai ia ʻoku ne sia e matakupenga, ʻoku ne ʻafioʻi ʻa e tahi, ʻoku ne ʻafioʻi ʻa e ika ʻi he tahi, ʻoku ne ʻafioʻi ʻa e faʻahinga matasia ʻe ola ai ʻa e toutai, ʻo hangē ko e malanga naʻe fai. Mau tali homau koloa pea mo e lotu fakafetaʻi. Kei lele pē ʻa e ngaahi polokalama naʻe fokotuʻutuʻu he konifelenisi ʻi he ngaahi potungāue ʻe fā, ʻoku nau ngāue ako fakatohitapu ʻo ʻo e Potungāue ʻo e Ako Fakateolosia mo e ʻEfika, ʻo e Potungāue ʻo e Tauhi Kakai, pea mo e Potungāue Hisitōlia mo e Lotu Uēsilē. ʻOku kei fakamaʻu pē ʻa e fatongia naʻe tuku mai ʻe he konifelenisi ke tauhi e ʻapi ni. Ka mou meʻa mai, kau kolisi tutuku, ko e ngaahi fatongia ʻoku tauhi ʻe he puleako kae ʻumaʻā e kolisi ni. Ko hoʻomou poupou mai mo hoʻomou lotu, mo e ngāue kotoa pē ʻoku aʻu mai ai hoʻomou ivi mo hoʻomou kakava ki he ʻapi ni. Mou meʻa hake pē, mou meʻa hake pē ki he fatongia mo e ngāue ʻoku mou feia. Mau fakamālō atu ʻi he falala mai kuo tuku mai ʻemau tautefito he ʻapi ni, ko ʻemau meʻa pē ʻoku fai ko hono tauhi ʻa e ʻapi. ʻI hoʻomou meʻa mai, ʻa e meʻa tokolahi mai he ʻaho ni, ʻoku ʻi ai ʻa e fiefia ʻi he talitali kimoutolu. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ʻe maʻu ʻe he puleako kae ʻumaʻā ʻa e kau faiako, kae ʻumaʻā siʻi kau ngāue ʻoku nau fatongia mei Tapuvao mo Tonga mai, nau ngaohi ʻa e tēpile muʻa he ʻaho ni. Kae ʻumaʻā e ngaahi fānau ako kotoa pē, ngaahi fāmili, nau teuteu e foʻi manioke, ko e foʻi manioke pē nau Tapuvao mo Tonga mai. ʻO teuteu pē ke talitali ʻaki e fatongia mahuʻinga ʻo e ʻaho ni. Taʻu ʻe 73, ʻa e Palesiteni kae ʻumaʻā e houʻeiki kolisi tutuku, ko e taʻu pē ʻo e fakamoʻoni ki he ʻOtua. ʻOku kei ʻafio pē ʻa e ʻOtua ʻi Maʻananga. Ne kei toka pē ʻi Maʻananga ʻo moʻuavaka he folau ʻa e kolisi ni, ʻi hono polokalama ako, ʻi hono fatongia fakataulama he ngāue, kae ʻumaʻā ʻa e ngaahi fatongia kotoa pē ʻoku lave atu ai ʻa Faivaola kae ʻumaʻā ʻa e kolisi ke taliui ki he konifelenisi mo e ngaahi fatongia kotoa. ʻOku mau fakafetaʻi ki he ʻOtua koeʻuhi ko ʻemau lave. ʻOku fakamālō atu e ngaahi polokalama kotoa pē kuo fokotuʻutuʻu, kae ʻumaʻā e malanga fakaʻeiki ʻo e ʻaho ni. ʻOku tokaimaʻananga pē ʻa e ʻOtua ʻia Sīsū. ʻOku ʻafioʻi pē ʻe Sīsū ʻemau taʻetaau ke fai fatongia he ʻapi ni. ʻA e mālie tali ʻa e fefine. Mau ʻilo pē ko e matavai eni naʻe tokonaki ʻe he ʻOtua. Mau ʻilo pē ko e matavai ko ia ʻe tali ʻaki ʻa e loto fakafetaʻi mo e fakamālō ki he ʻOtua. Pea mapunopuna e matavai ko ia, ʻo hangē ko ia kuo meʻa ki ai e malanga he ʻaho ni. Ko e fānau ʻa e puleako kae ʻumaʻā e kau faiako nau hoko mai ʻo hoko atu ʻa e fatongia. Mau fai fatongia pē, mau fiefia he ʻoku mou meʻa pē ʻo meaʻi ʻa e meʻa kotoa pē ʻoku fai. Pea ʻoku mau tali lelei homau akoʻi mo homau akonekina ke fakakakato e fatongia ni. ʻIkai ko ia pē, ʻoku mau fiefia foki. Fakamālō atu ki he Feituʻu na, kae ʻumaʻā e houʻeiki kolisi tutuku, mālō e kei tali e faikakai, pea mo e kiʻi lū, mo e kiʻi kale. Teuteu atu e kātoanga tuku moʻui ʻa e kolisi ki he taʻu ni, ʻOkatopa. ʻOku ʻikai ko ia pē, ʻoku lolotonga lele he taimi ni mo e polokalama public lecture ʻoku fakahoko he kolisi ni, ʻoku fakahoko he uike ua kotoa pē, Tuʻapulelulu uike ua kotoa pē, ʻoku ʻatā ki he kolisi tutuku ke meʻa mai, fai pē kiʻi polokalama ko ia he taimi 7 ki he 8 efiafi Tuʻapulelulu, ʻoku fakahoko atu pē ʻi heʻetau polokalama fakaletiō, ʻa e ngaahi uike ko ē ʻoku fai ai. Pea ʻoku foaki e faingamālie ʻi he polokalama ko ia ki he kau faiako mo e kau ngāue kotoa pē ʻa e siasi naʻe ʻave ʻe he siasi ʻo ako mo fai ha fakatotolo ʻi muli, ke nau maʻu e faingamālie ke nau vahevahe mai ʻa e ola e fakatotolo ko ia ke ʻinasi ai ʻa e kakai ʻa e siasi. Ko ia ʻoku ʻatā pē kau houʻeiki kolisi tutuku ke meʻa mai ki he houa pē taha efiafi Tuʻapulelulu. Tau vahevahe ʻi he tāpuaki pea mo e koloa ko ia. Ka ko hono fakakātoa, mau talitali lelei kimoutolu hoʻomou meʻa mai ʻi Nafualu he ʻaho ni. Mau tauange ki he ʻOtua ke kei foaki atu ʻa e ivi mo e kelesi ki he Feituʻu na, Tangataʻeiki Palesiteni, kae ʻumaʻā e Palesiteni mālōlō, kae ʻumaʻā e houʻeiki kolisi tutuku, ke kei fai ʻaki ʻa e sia e matakupenga. koeʻuhi ke mata tonu pea ola e toutai, koeʻuhi ko ha kakai ki he puleʻanga. Fakakakato e fatongia ni, faiva ola. Toki fakakakato atu e ngaahi lea ka hili ko eni, mai muʻa e kau fakameʻite ke nau fai e fakameʻite houa ko eni pea tau toki hoko atu. Leveleva e fakahohaʻa kau tatau atu. Ko e lea talitali ia naʻe fakahoko atu ʻe he Tokoni Puleako ʻo e Kolisi ko Paula Onoafe Lātū. ʻE ʻi ai pē mo e kau lea te nau tataki ʻa e houa ʻilo e hoʻatā ni. Atu ʻi he taimi ko eni, houʻeiki kolisi tutuku. ʻOku laveʻi pē naʻe mou teuteu lahi mai ki he ʻaho ni. Ka ʻoku ou kole atu ʻoua te faʻa fakapale he ʻaho ni. Tuku pē muʻa ki he kolisi lolotonga mo e faiva ola ke nau fakafiefiaʻi e ʻaho ni ʻaki ʻenau kiʻi fakameʻite ko eni. Ko e maʻimoa pē eni ʻa e pule kae ʻumaʻā ʻa e faiva ola pea mo e kolisi Siaʻatoutai. Pea fakatatau ki he polokalama ko e fakameʻite, ʻoku foʻi fakameʻite pē taha. Ka hili ia, pea hoko atu pea mo e ongo lea ʻo e ʻaho ni. Ko ia, kole atu ki he kau fakameʻite, ke mou maʻu pē, pea mou fakahoko leva ʻa e fakameʻite ʻo e ʻaho ni. Mālō. Teuteu pē he kolisi lolotonga mo e fakaholo ʻilo. Koeʻuhi ko e mahuʻinga ʻo e ʻaho ni, taʻu ʻe 73 ʻa hono fonongaʻi mai ʻa e kolisi ni. Pea kuo maau ʻa e kau tā meʻa ʻi loto. Mo kinautolu e kau tauʻolunga, nau fai pē ʻa e fakafiefia ʻo e hoʻatā ni. Fānau ako pē ʻo e kolisi, ka ko e fānau fefine mei he ʻapi ko Simana. Thank Kae kehe ko e ngaahi fakafiefia pē ia kuo teuteu he Kolisi Lolotonga, Tiuta Lahi, Visa Fakalala Taufoʻi, pea mo kinautolu. Kole fakamolemole atu e polokalama, naʻa tau ʻamanaki pē ko e foʻi fakameʻite ʻe taha pē ka ko eni kuo māfana e hoa e pule. ʻO ia ʻoku kole mai e hoa e pule ke ʻai muʻa foʻi fasi ʻe taha ʻa e kau houʻeiki kolisi tutuku fefine ʻo e ʻaho ni. Ko ia kole atu kau tāmeʻa, mou toe kiʻi lepa hifo pē muʻa hena, kae ʻo ʻai mai ha foʻi fasi ʻa e houʻeiki kolisi tutuku fefine ʻo Simana, pea mo e kau fefine ʻo e Vai ko Paʻehe. Mālō. Kole atu ki he hoa e kau faiako, mou ō mai ʻo tulafale e hoa e pule. Ko e meʻa kuo vave. ʻOku kei ongona atu pē mei he Kolisi ko Nafualu mei Siaʻatoutai he hoʻatā ni ʻa e konga hono ua, ka ko e ʻilo hoʻatā ia ʻa e ʻaho fakamanatu ʻo e taʻu 73 ʻo e Kolisi ko Siaʻatoutai. ngaahi tala fakatapu. Fakamālō atu ki he ongo fakameʻite ko eni, ʻoku fiefia ai ʻa e houʻeiki kolisi tutuku ʻi he ʻaho ni. Ko ʻetau ongo lea ʻe ua, pea ʻoku kole atu muʻa ke lea ʻuluaki, ko e setuata ia tutuku, setuata mālōlō ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ʻo ʻAtatā, ʻo Maʻu. Naʻa ne ako heni ʻi he 1980, ʻi he 1983. Ko e ʻuluaki lea ia ʻene fakafofonga lea ʻa e houʻeiki kolisi tutuku ʻi he ʻaho ni. Mālō. Fakatulou atu pea mo e lea ʻo e fakaʻatā ʻo e tēpile ʻo e ʻaho ko eni. Kae tuku muʻa ke u puke e faingamālie kuo ʻomai pea mei he pule kae ʻumaʻā ʻo e ngāue ʻaho ko eni, ke u fakakakato atu ha kiʻi lea ʻi he houa ko eni. ʻOku ou fakamolemole lahi atu, ko e kiʻi motuʻa ni ia taʻeʻiloa ʻi he malaʻe ʻo e ako. Naʻa ku fanga kaungatāmaki heni ʻi he 80, 81, 82. Pea hili ia, pea u foki pē au ki he vao longolongo. Pea u hoko ai ko e setuata lahi. Pea ʻoku ou hoko pē ko e poupou ki he ngaahi fatongia kotoa pē ʻa e Siasi, ki he tangataʻeiki faifekau, ʻi he ngaahi fatongia kotoa pē ʻo e Uēsiliana. Ko ʻeku tefitoʻi ngāue pē ia, ko e poupou ki he tangataʻeiki faifekau. Tau fakafetaʻi kotoa pē ki he ʻOtua, ʻi heʻene fai ange, fai ange, ʻene tauhi mai kitautolu, pea tau aʻusia ʻa e ʻaho fakakoloa ko eni. ʻOku ou laveʻi pē foki, ko e ʻaho eni ia ʻo e kau tangata ʻiloa ʻi he malaʻe ʻo e lotu. Naʻe ʻikai haʻaku lavelave ʻiloa, te u lave he koloa ʻo e ʻaho ni. Koloa mahuʻinga ko eni. Naʻa ku lele mai pē au ʻo nofo ʻi tuʻa hē, ʻo vale ʻo ʻalu ange faiako ʻo tala mai ke u haʻu ʻo fakafofongaʻi ʻa e kau kolisi tutuku. Neongo ʻeku ongoʻi kiate au, ʻoku ʻikai te u taau au ia ke fakakakato fatongia lea ko eni. Pea ʻoku ou loto lahi pē ʻi he tokoni mai ʻa e ʻOtua ki he motuʻa ko eni. Neongo naʻa ku talanoa ange au ki he faiako naʻe ʻalu ange, ʻoku ʻi ai pē kau tangata heni. Kae tala mai pē ʻe he faiako ko eni ke u haʻu. Pea ʻoku ou talangofua pē au ki ai, puleako, kae ʻumaʻā e toenga kotoa pē, kakai kotoa pē Uēsiliana, kau kolisi tutuku Siaʻatoutai ʻi he houa ʻilo ko eni. ʻOku ou laveʻi pē ʻa e moto mo e kaveinga ʻo e kolisi ko Siaʻatoutai, ke kelesiʻia mo Kalaisiʻia ʻetau langa ki ʻitāniti. Naʻa ku ako he kolisi ko Tupou, pea u hū mai ki heni ʻi he 80, 81, 82. Pea ʻoku ou ʻilo pē au e kau faifekau naʻa nau faiako ʻiate au, pea naʻa mau ako fakataha. Ka ʻoku ou fakafetaʻi, ko e kelesiʻia mo Kalaisiʻia ʻetau langa ki ʻitāniti. Fakamālō atu Palesiteni, malanga mālie ʻo e ʻaho ko eni. Mau ongoʻi ʻe kai mo inu homau laumālie ʻi he koloa, kae ʻumaʻā e tāpuaki ne hifo mai mei moʻunga, fakakoloa kimautolu. Ko e tefitoʻi ngāue ʻoku tau fai, ko e feingaʻi e ngaahi laumālie, ko e ui tangata ki he ngāue ʻa e ʻOtua. ʻI he malaʻe ko ē ʻo toutai, ʻoku fakakakalasi e meʻa ko e kupenga. ʻOku ʻi he kupenga, ʻoku ʻi ai e ʻinisi ʻe 1, ʻinisi ʻe 1 mo e konga, ʻinisi ʻe 2, ʻo ʻalu pehē ai pē ki he toe lalahi ange. Ko e ngāue ʻoku fai ʻa e tangata pena kupenga, ko ʻene hanga ʻo ʻiloʻi e fanga kiʻi ika mo e anga natula e kupenga ke haʻo ʻaki. Ko ʻetau ngāue ʻoku fai ki he ʻEiki, ko ʻetau feinga ha kupenga ke ʻomi ʻaki ʻa e kakai ke teu tangata ʻoku fai ʻi he Kolisi ko Siaʻatoutai ni. Pea ko ʻetau fakaʻamu ia ki he kahaʻu ʻetau fononga. Naʻa ku tangutu pē ʻi Saione, mou fanongo ki he fakaʻamu ke fai e ngāue ʻa e kau faifekau mo e kau sētuata ki hono uki mai ʻo e kakai e siasi ke teu ʻo e ngāue hotau siasi, ko e ui tangata ki he ngāue ʻa e ʻEiki. ʻOku ou fakamālō lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē kau faifekau, kau mai kau sētuata, ʻi he fatongia ʻoku hilifaki kiate kimoutolu. Mau laveʻi pē ʻi he anga ʻemau fai fatongia pea mo ʻemau faifekau ʻi motu, ʻa e takai e faifekau ʻaʻahi ki he ngaahi fāmili. Pea ne uki kimautolu ke mau muimui ki he ngaahi tohi kaveinga ko ē ʻoku ʻoange, ʻoku ʻi ai e houa malanga, mahalo ko e malanga Sāpate fakaʻosi ʻoku fai e fakaului kakai. Fai pē meʻa kotoa ko hono ui ʻo e hako tupu ʻo e siasi ke tali ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ia ʻoku ou fakafofonga atu, Tangataʻeiki Palesiteni, kau mai Palesiteni Mālōlō, kimoutolu kotoa pē kau faifekau pule, kau mai kau faifekau, kau sētuata, kimoutolu kotoa pē, tau lava mai ki he ʻaho ko eni, fakafofonga atu ʻa e fakamālō lahi kiate kimoutolu kotoa pē. Pea neongo ko ʻetau ngāue ʻoku fai, ko ʻetau teu tangata, pe ko e liliu tangata maʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, fakaʻamu ia ke tau maʻu ivi, maʻu kelesi, maʻu mālohi ʻi he fatongia ʻoku tau fai ʻi he māmani ko eni. Fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa pē ʻi he puleako, kau mai kolisi ni ʻi he teuteu lahi ʻoku fai he ʻaho ko eni. Mau maʻu meʻatokoni mei ai, maʻu e ivi ke fakakakato ʻaki hono ngaahi fatongia. Neongo ʻoku teu ʻetau ʻaho ki ʻapongipongi na, tau fakatauange pē ki he ʻOtua ke ne kei fakakoloa ʻetau moʻui ke hokohoko atu ʻo hangē ko e vīsone ʻoku tau fai ki he taʻu 75. Tau fakatauange pē ki he ʻOtua ke ne kei ʻomi ivi, ʻomi kelesi, pea ke fakakakato ʻaki ʻetau ngaahi ngāue kotoa pē ʻoku fai ke kelesiʻia mo Kalaisiʻia ʻetau langa ʻoku fai ki ʻitāniti. Kaveinga pe ko e moto ia ʻo e ʻapiako ni, fakaʻamu ke nofo maʻu pē ʻi hotau loto ʻi he taimi hono kotoa pē, ko ʻetau teu tangata ʻoku fai ke ongoʻi ʻe kinautolu ʻoku nau maʻu ʻa e kelesiʻia mo e Kalaisiʻia ʻo e langa ʻoku tau fai mo e uki ngāue ʻoku tau fai ki ʻitāniti. Tuʻa ʻofa atu. Lea fakafofonga ia mei he kau kolisi tutuku, ka ko e sētuata poupou mei ʻAtatā, ko ia naʻa ne fakahoko ʻa e lea ko eni. Mālō. Ko ʻetau lea hono ua, ko e faifekau mālōlō, ko Samiuela Tuʻiʻonetoa. Mālō. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga ʻi he ngaahi fakatapu kuo aofaki, kae fai e kiʻi lea fakafokifā ko eni. Naʻe fakahā atu ʻe he MC hoku hingoa, ko Samiuela Tuʻiʻonetoa. Naʻa ku hū mai ki heni he 1984, pea u toki mavahe mei heni ʻi Siulai ʻo 1991. Naʻa ku fuʻu lata au he ʻapi ni, ka naʻe ʻikai ke sai ʻeku founga pea tuli au mei heni. Tau fakamālō ki he ʻOtua he ʻapi pehē ni, ke tau ō mai ki ai. Pea ʻoku ne tokoniʻi kitautolu ʻi he meʻa lahi ʻaupito, ʻaupito. Ko e taki ʻo e siasi, naʻa ne ʻomai au ki heni. Naʻe ʻikai ke u kaveinga mai au ia ki heni. Pea ma feʻiloaki he feituʻu ʻe taha. Kuo ke ʻosi Siaʻatoutai. Teʻeki ai. Ko e hā e meʻa ʻoku tuʻu ai ʻo Siaʻatoutai? ʻIkai te u feʻunga mo Siaʻatoutai. Ko e mokopuna ko e faifekau. Pea fai ʻema fakataha he ʻapiako naʻa ku ʻi ai pea ne pehē ange, ko e tangata ko ē, ʻe ʻi Siaʻatoutai ʻi he ʻaho fiha Fēpueli taʻu foʻou. Pea hū mai ai ko ē ki heni. Liliu lahi e moʻui, he kapau naʻe ʻikai ke hū mai ki heni, ʻo fuoloa ʻeku ʻela atu faʻitoka, pe ʻoku ou kei nofonofo atu pē ʻi tolitoli. Ko e moʻoni ko ē ʻoku ou fie fakalea ʻaki ʻa e faifekau mālōlō, ko e liliu naʻe fai he ʻapi ni maʻaku, tuku ā e fakamole taimi, maumau taimi mo e inu kava vale mo e fakapikopiko. Koeʻuhi naʻe tala mai he taki ko eni ʻo e siasi naʻa ne ʻomai au ki heni. Fika ʻuluaki, lotu, fika ua, ako, fika tolu, ngāue. Ko e ivi ngāue ʻoʻou naʻa ke ʻiloa ke ʻalu ki Siaʻatoutai, fika ʻuluaki ʻaki ia. Ko e liliu ʻe taha naʻe fai kiate au. Ka ko e fakaʻamu pē ki he kau Siaʻatoutai mo e kau faifekau lolotonga, pe te kau mo au he foʻi liliu ko ia. Fika ʻuluaki e lotu. Fika ua e ako, pea toki fika tolu e inu kava mo e maumau taimi. Ko ia ʻoku ou fakamolemole he lea ko eni mo hono ʻomai au koeʻuhi ko e ʻaho ko eni. ʻAho fakafiefia. Lava ʻe he ʻapi ni ʻo fakafoʻou ʻeku moʻui, pea mo hoku hoa, ke ma tauhi lelei ʻema kiʻi fānau, ʻo fakatatau ki he finangalo ʻo e ʻOtua. ʻI he kaveinga ko ē ʻoku moʻui ai Siaʻatoutai aʻu ki he ʻaho ni. Pea ʻoku ou fiefia, tokolahi ʻeku kiʻi fānau. ʻOku ʻikai tokosiʻi ʻiate kinautolu, nau kei fai pē fononga tatau ʻi heʻenau ʻi heni ʻo aʻu ki he ʻaho ni. Ko ia naʻa ku fiefia, ko ʻeku ʻalu eni ke hoko hoku taʻu 73, ko e taʻu ʻe 49 ʻeku ngāue he siasi, taʻu ʻe 20 ʻi he ngaahi ngāue kehe ʻa e siasi, taʻu ʻe 29 ʻa ʻeku faifekau. ʻOku ou fakamālō atu he fokotuʻutuʻu e polokalama ni ke ʻomi ʻo toe fakamafanaʻi au ke u toe maʻu ʻa e moʻoni ʻo Siaʻatoutai. Naʻe ʻikai ke teuʻi au ia heni ke u teuteu ʻi ha sia ʻe fai maʻa ʻeku moʻui, he naʻe ʻikai ke ha taha ia ʻe moʻui he faʻahinga moʻui ʻaʻaku. Ka naʻe moʻui ia ʻia au. Ko au ia naʻa ku haʻu ki heni, ke hanga ʻe he kupenga mo e sia ko Maʻananga, mo e ʻapi ko ena Fualu, ʻo liliu au ke u moʻui ai ʻo aʻu taʻu 72 mo e ngaahi māhina. Pea ko e lea ʻa e Konisitūtone. Longomoʻui kau faifekau. ʻAlu ki ʻuta, fafanga ʻo monumanu, ʻalu ki tahi. Naʻa ku ʻi ai. Pea ʻoku ou kei faingamālie he ʻaho ni. Fakaʻofa e konifelenisi naʻe toki ʻosi, ʻe sio hifo he fanga kiʻi taʻu kuo nau pekia. Mahino pē ʻoku ʻikai ke ʻi ai e fika ʻuluaki, ua, tolu ko ē naʻe leaʻaki ʻe he taki ko ia ʻi he kolisi ni, pea ne tala mai kiate au, manatuʻi ko e meʻa māʻolunga ʻi Siaʻatoutai ʻe tolu ke ke ʻai ke tonu maʻu pē. ʻUluaki e lotu, ua e ako, tolu e ngāue. ʻOua te ke toe fehikitaki e foʻi tolu ko ia. Ka ʻoku ou kei fakaʻamu pē ke pehē ʻo aʻu ki he ʻaho ni. Ko ia e fiefia he malanga ʻo e ʻaho ni, fiefia he ngaahi ngāue ʻoku tuku mai ke tau feinga ki ai, ʻo hā pē ha fatongia kuo ʻomi. ʻOku ui mautolu ko e kau faifekau mālōlō. Ka ʻoku ʻikai ke faifekau mālōlō au. Hā pē ha kiʻi meʻa ʻa e siasi ʻi homau potu siasi, ʻoku ou kau ai au ia. ʻOku ou feinga he lelei taha, Ko e mālōlō mei he ngāue fakalūkufua taimi kakato maʻa e siasi, fetongi ʻaki pē ia hoku siasi fakakoloa. Ko ia ʻoku ou ʻofa atu kau faifekau mālōlō kotoa pē, kau kolisi tutuku, pehē kiate kinautolu e kau ako lolotonga. Manatuʻi e foʻi ʻuluaki 23 ʻoku ou fakahā atu. Leveleva e fakahoha. Lea hono ua ia ko Faifekau Samiuela Tuʻiʻonetoa, faifekau mālōlō. Mālō atu, ko e tangataʻeiki, mālō e kei tauhi e ʻaho ni. ʻOku kimuʻa pea tau toki hoko ki he tēpile ʻi ʻolunga, ʻi heni ʻa e lea ʻa e faifekau pule, ʻe fakafofongaʻi ʻa e vahefonua pea mo e ʻaho ni. Ka kimuʻa ke lea atu e meʻa atu e faifekau pule, houʻeiki kolisi tutuku, kae ʻumaʻā e kau ʻaʻahi kotoa pē, ko e tala meia Faivaola, ka ʻi ai haʻatau tutuku mei heni, kātaki ʻoua naʻa toe toe ha meʻa he tēpile. ʻOku ou meʻa atu mo e kiʻi feimeʻatokoni ʻa e kolisi lolotonga naʻa ʻaonga ki he ngaahi fatongia ʻi ʻapi. Mālō, ko ʻetau lea ko e faifekau pule vahefonua. Tapu mo e ʻAfio ʻa e ʻOtua ko Taʻehāmai. Fakatulou atu ki he kelekele ʻo e siasi, ʻapi ko Nafualu, kae ʻumaʻā e kolisi ko Siaʻatoutai. Fakatapu atu ki he ongo palesiteni mālōlō, kae ʻumaʻā foki ʻa e sekelitali lahi ʻa e siasi. Pea pehē ki he kau ako tutuku kotoa pē ʻoku tefua ʻi he pangai ni. Fakatapu atu ki he puleako, kae ʻumaʻā e kau ngāue ʻo e ʻapi ni. Pea pehē ki he setuata lahi, kae ʻumaʻā foki e ngaahi fāmili kotoa ʻo kinautolu ʻoku lolotonga teuʻi ʻi hotau ʻapi ni, koeʻuhi ko e vīsone ʻa e siasi. Kātaki ke u fakafofongaʻi atu ʻa e fakamālō ko eni, pea mei he vahefonua, kae ʻumaʻā foki ʻa e kau ako tutuku ʻa e kolisi ko Siaʻatoutai. Ne fai ʻe he puleako ʻi falelotu ʻa e aoao kakala ʻa e ngaahi fakamālō ki he kato ʻo e 73 taʻu ʻo e kolisi ko Siaʻatoutai. ʻOku ou kole fakamolemole atu pē, ʻe Faivaola, kae ʻatā muʻa ke tānaki atu ʻi he fakahohaʻa ni, ʻi he laveʻi ʻa e motuʻa ni, ko e faifekau malanga ʻo e ʻaho ni, ko e tangataʻeiki palesiteni lolotonga ʻo e siasi. Pea neongo ko e puleako mālōlō ʻo e ʻapi ni, ka koeʻuhi ko e ʻuluaki taʻu eni ʻo e hoko ʻa e puleako mālōlō ko eni ko Faifekau Tēvita Koloaʻia Havea ʻi he tuʻutuʻuni he fili ʻa e konifelenisi ko hono 97 ke ne hoko ko e palesiteni ʻa e siasi, ʻoku ou fakaʻamu pē ke u fakafofongaʻi atu ʻa e kau ako tutuku ʻa e talamonū ki he tangataʻeiki palesiteni ʻo e siasi, koeʻuhi ko e taʻu fakakonifelenisi ko eni, pea mo ʻene toʻo fatongia ʻaki ʻa e tokotoko fakatauhi sipi fakalaumālie ʻa e kakai ʻo e siasi. ʻOku mau talamonū atu ʻa e houʻeiki kolisi tutuku, koeʻuhi ko e taʻu fakakonifelenisi ko eni, pea mo e lakanga ʻa ia kuo tuku fakafalala atu ʻe he siasi ʻi he finangalo ʻo e ʻEiki ke ke hoko ko e taki lolotonga ʻo e siasi. ʻOku pehē foki ʻa e talamonū pea mo e fakamālō ki he tangataʻeiki puleako foʻou kuo vahea ʻe he konifelenisi ke ne hoko atu ʻa hono tauhi hotau ʻapi ni, kae ʻumaʻā foki ʻa e kau ngāue lolotonga ʻo e ʻapi ni, pea pehē kiate kinautolu naʻe fakanofo ʻanenai ʻi he taimi malanga, ko e kau ngāue foʻou ki he ʻapi ni. ʻOku fakafofongaʻi atu puleako, ʻa e kau ako lolotonga, ʻa e talamonū ko eni pea mo e fakamālō ki he Feituʻu na kae ʻumaʻā foki ʻa hoʻo kau ngāue, koeʻuhi ko hono tauhi ʻa hotau ʻapi ni pea mo e polokalama ʻa e Siasi fakalūkufua mei he konifelenisi kiate kinautolu ʻoku teuʻi koeʻuhi ko e kahaʻu ʻo e Siasi pea mo ʻene fakahoko fatongia. ʻIkai ke ngalo ʻa e talamonū ki he sekelitali ʻa e konifelenisi, ʻa ia ko e sekelitali lahi ia, tangataʻeiki faifekau, ʻAlifeleti ʻAtiola, koeʻuhi ko e lakanga foʻou kuo ke kamata mo ia he taʻu ni, ko e sekelitali ʻa e Siasi. Ko e fakamālō ia pea mo e talamonū pea mei he houʻeiki Kolisi Tutuku. Mei he vahefonua Tongatapu, ʻoku ou fakafofongaʻi atu ʻa e fakamālō ki he setuata lahi ʻo e ako lolotonga, kae ʻumaʻā foki ʻa e ngaahi fāmili kotoa pē ʻo e kau ako lolotonga, ʻa ia kuo mou ngāueʻi hotau ʻapi ni, pea mo hono teuteuʻi foki ʻo e ʻaho ni. Fiefia lahi ʻa e Kolisi Tutuku ʻi heʻenau ʻinasi ʻi hoʻomou ngāue, pea ʻoku mau lau monū mo lau tāpuaki he tēpile lahi mo fakaʻofoʻofa kuo teu he ʻaho ni ko hoʻomou fakaongosia. Ko ia setuata lahi, ʻa e fakamālō kiate koe kae ʻumaʻā foki ʻa e ngaahi fāmili kotoa pē ʻoku nau hūfanga ʻi he ʻapi ni. Koeʻuhi kuo fakatoka ʻe he konifelenisi 97 ʻa e kaveinga ki he taʻu fakakonifelenisi ko eni, ko e taʻu ʻo e fāmili, pea mo e fakakaukau ʻo e fakafoʻou. ʻE mahino ki he motuʻa ni, ʻi he taimi ʻoku tau hū mai ai kau ako tutuku ki he ʻapi ni, ko e fāmili ʻo e kau ako tutuku mo e fāmili ʻo e kau ako lolotonga. Ko e ongo tā ia, pe ko e ongo leke ia ʻo hotau fale he nofo ʻa kāinga ʻi he Siasi. Ko e ongo leke ko ia ʻe ua, ko e taimi ʻoku na fakataha ai ki loto fale, ko e fāmili pē ʻe taha. Pea ʻoku lau ai ʻa e tokolahi, pea ʻoku ʻi ai ʻa e fekauʻaki, pea mo e feongoʻiʻaki, pea ʻoku tau tākanga fohe ai ʻo kafataha ʻi heʻetau ngāue pea mo e lotu. Ko ia ʻoku ou talamonū atu, ʻe kau faifekau, kae ʻumaʻā kimoutolu kotoa pē kuo ngāue ʻi he fehikitaki, koeʻuhi ko e taʻu fakakonifelenisi foʻou ko eni. Hangē pē ko ia ʻoku mou meaʻi, houʻeiki Kolisi Tutuku, ʻa e vīsone ʻe ua kuo tali ʻe he fakataha ʻa e houʻeiki Kolisi Tutuku ʻi he ʻaho ni, ko e ʻuluaki ke tau lotu mo ngāue ki ai, ko e fale fakamanatu ʻo e Siupeli Taiamoni ʻoku tau kau ki ai, houʻeiki Kolisi Tutuku. Ko hono ua, ko ʻetau tefitoʻi ngāue, ko e toutai tangata, ʻo hangē ko ia naʻe sia ki ai kitautolu he ʻapi ni, pea ʻoku ʻi ai pē ʻa e fakaʻamu ke tau ngāueʻaki ʻa e kau ako tutuku kotoa pē ʻi he ngaahi kolo kotoa pē ʻi he vahefonua Tongatapu ni. Ko ia ko e ongo vīsone ia ʻe ua, pea ʻoku ʻi ai e fakaʻamu ke tau lotu mo kamata ʻa hono ngāueʻi. ʻApongipongi, ko e ʻaho ia kuo tuʻutuʻuni ʻe he konifelenisi ke fai ai ʻa hono fakamanatu ʻi he ngaahi falelotu kotoa pē ʻi he ʻotu Tonga ni ʻa hono malangaʻi ʻo e taʻu 73 ʻi he ngaahi siasi pe ko e ngaahi faiʻanga lotu fakakolo. Ko ia ʻoku ou talamonū atu kiate kimoutolu kotoa pē kuo vahea pea mei he ʻapi ni ke mou fakakoloa e ngaahi falelotu pea mo e kāingalotu. Ko ia, ʻoku ou ʻofa lahi atu ʻaupito kiate kimoutolu pea mo e fakamālō. Mālō ʻaupito. Ko e fakahohaʻa ia naʻe fakahoko mei he Faifekau Pule ʻo e Vahefonua Tongatapu. Faifekau Tēvita Malilaʻo Fahulo. Ko e lea fakamālō. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi, kae ʻumaʻā e fakatahaʻanga ko eni, Sione mo Sālesi Uēsilē. Kole ke u hūfanga pē he ngaahi tala fakatapu kuo aofaki ʻi he fefihiʻanga ni, kae ʻatā ke u talangofua muʻa ki he tuʻutuʻuni ʻo e polokalama. Fai haʻatau fakamāʻopoʻopo. Fakamāʻopoʻopo pē foki kapau naʻe ʻi ai ha meʻa naʻe taʻemaau. Ka ko e tuku eni, naʻe maau pē ngāue ia ʻa Faivaola. Talu mei ʻanepongipongi, fakamālō ʻaupito, talitali lelei naʻe fai ʻe he ʻIlo Kava. Pea talitali ki ai ʻa e tangataʻeiki palesiteni, kau kolisi tutuku, lava ʻetau malanga, lava ʻetau fakataha, pea tau toe fakatahataha mai ai. ʻOku mau hanga hifo pē mei ʻolunga, ʻoku tokolahi pē ʻo kimoutolu ʻoku lava pē ʻo fai ʻa e fehokotaki ʻa e ngaahi fofonga mo e ngaahi taimi kehekehe naʻa tau ʻi heni ai. ʻOku tau fiefia ʻoku ʻi heni e kau faifekau mālōlō, ʻa Kilifi ʻanenai, pea mo Vika, ko Sāmi Ueni mo Palu. Pea ʻoku tau fakamālō, mālō hoʻomou kei poupou mai, ko Uini Langi, mo e niʻihi e kau faifekau mālōlō. Sio ki hena kōmisi ko Halamehi, kau ngaahi faʻē, ko tō tau e ngaahi hoa, ka ʻoku mou kei lava mai pē. Ko ia ʻoku fakamālō atu. Ko e anga foki e tauhi ngāue, kapau te te kamata mai mei Niutōua, te te sio loto pē ki he hingoa mo e tokotaha Siaʻatoutai, Niutōua, te hoko mai ki Afā. Te te haʻuhaʻu pē hala ʻe māʻopoʻopo pē ʻi he ngaahi tō ako ia, ʻi he ngaahi fofonga, ʻi he ngaahi kolo. ʻIkai ko ia pē ka ʻoku te laulotoa e fofonga e kau faifekau, ko honau ngaahi ʻapi, kae ʻumaʻā e ngaahi feituʻu naʻa nau ngāue ai. Ko ia ʻoku hoko e ʻaho ni ʻoku ʻikai ke te toe ʻalu ki Niutōua ʻo fakatotolo mai ʻa Fatafehi Liku pea mo Lolini Palometa mo e ngaahi fāmili, ʻoku tau ʻi heni kotoa pē. Pea fai hake ki Fuaʻamotu, pea fai hake ki Haʻatafu, ʻoku tau felōngoaki kātoa, kātoa mai ki heni pau. ʻOfa atu ʻaupito, ʻoku laveʻi mai ki heni e ongo fakafofonga mei ʻAtatā, masiʻi ko eni ko Maʻuvia naʻe lea mo e masiʻi fakahela ʻe taha he foʻi ʻotu atu ko eni. Ko ia ʻoku fakafiefia pea ko e kiʻi lea pē ʻaʻaku ia, ʻofa atu ʻaupito, ʻaupito kiate kimoutolu kotoa pē, kau ako tutuku, kae ʻumaʻā e ngaahi fāmili kau ako tutuku, moutolu e kau faifekau, mālō hoʻomou ʻofa ʻoku fai he kolisi ni. Ko e hangē pē ko ʻetau talanoa he ʻaho ni, naʻe loto pē siasi ke ʻi ai haʻatau ʻapiako pehē ni. Ko e taʻu eni ʻe 73 ʻetau tauhi e ʻapiako ni. Ko e 73 ko koe ia mo au. 74 ia ʻoku he ʻamui ia, toki hoko pē ia pea hoko. Kae lolotonga ʻoku ta ʻi heni taua he 73, ko taua ia ʻoku ʻa taua e 73. Mālō hoʻo lava mai au, pea mālō ʻetau kau heni, koeʻuhi ʻoku kaukaua e 73 ia. Pea ʻoku lahi hono talanoa. ʻA tau ka mātuku heni, tau nofo pē mo ʻamanaki lelei ko e 74, te tau toe ʻi heni pē, tau toe mamata pē ki he ngaahi fofonga tatau. Kei ʻi heni pē e kau faifekau, kae ʻumaʻā, mahino pē tokolahi ange kau faifekau mālōlō, ʻa tau foki mai he 74. Ka ko e talanoa pē ia ʻo e ʻaho ni ko e fiefia mo e fakamālō. Fakaʻosi pē Puleako, ʻofa lahi atu kiate koe, ʻofa atu ki hoʻo kau ngāue, kau faiako, kae ʻumaʻā hoʻo kau ngāue tauhi ʻo e ʻapi ni, ki he kau ako. Ko kimoutolu e kau faiako lelei taha, puleako lelei taha, tokoni puleako lelei taha, ʻoku maʻu he siasi ʻi he taʻu ni ki he ngāue ʻa e Kolisi ko Siaʻatoutai. ʻOua te mou taʻefalala, ko kimoutolu e lelei taha. Pea mou falala ki he ivi ʻo e ʻEiki. Ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke tau maaʻusia mo tau nounou ai, ke ne hanga ia ʻo fakakakato he fai hoʻomou ngāue. Pea mautolu ke mau ō langituʻa mo e kau kolisi tutuku. Ka ko e faiva ko kimoutolu ʻoku haka, ko kimoutolu ʻoku puke ʻa e ngaahi afo. Naʻe ʻi ai pē ʻetau kiʻi hiva heni ko e lost cord, ko e afo naʻe mole. Pea lolotonga hoʻomou ngāue, mou fakafanongo holo pē ki he ngaahi afo, naʻa ʻoku kei ʻi ai pē ha kiʻi lost cord ʻi he tauhi ʻo Siaʻatoutai, pea mou hanga ʻo fakaongo mai. He ʻoku kei leʻo mālie pē ʻa e leʻo ia ʻo e ngaahi tukufakaholo mei muʻa, pea ʻoku mau falala pē te mou tauhi ʻa e fatongia. Mou loto lahi, ʻa e hoʻomou tui ke mālohi. Mou hanga ʻo ʻave ʻa e ʻapiako ni ʻo tuku ki he langilau. Ko e kiʻi meʻa kotoa ko eni ʻoku mau lava ʻe kimautolu naʻe muʻomuʻa mai, mālō pē. Kae ʻoua muʻa e pukepuke mafai ʻo e ʻapi ni ki he meʻa naʻe fai he kuohili mo e tukufakaholo. Fakaʻatā atu puleako homou kapakau ke mou puna. Fakaʻatā atu homou fofonga ke mou vīsone. Pea ʻave e ʻapi ni, ko e konisēnisi eni ʻoku ne hanga ʻo fakaʻulungaangaʻi e siasi. Te mou sio mei heni ʻo ʻilo ʻa e kahaʻu. Te mou ngaohi mei heni e meʻangāue ke fai ʻaki ʻetau toutai he kahaʻu. Ka mou fai e ngāue ko ia, fai loto lahi, fai vēkeveke. Pea tokoniʻi kimoutolu ʻe he ʻEiki ke mou fai ʻa e fatongia ni, koeʻuhi ʻoku hōifua pē ia ki he ʻapi ko Siaʻatoutai. Tau vete ai e kiʻi fala ʻo e 73. Tuku ā ke mau foki ʻo fai e langituʻa mei he ngaahi feituʻu kehekehe. Kae ʻofa ange ʻe he ʻOtua Māfimafi ke ne nofo huhuʻi homou ngaahi tafaʻaki Siaʻatoutai. Kau faiako, kau ngāue, kae ʻumaʻā e kau ako lolotonga. Pea fakamonūʻia atu e ngāue ʻoku mou fai heni. Fakafinangalo lelei ʻEiki ke tau toe felōngoaki he taʻu kahaʻu, pea tau fakafetaʻi. Tau foki mai ʻo fai ʻetau lotu mo fakamālō, ʻofa ʻoku tauhi kitautolu ʻe he ʻOtua. Fakaʻosi pē ko e Sekelitali ʻo e Kolisi Tutuku he ngaahi taʻu lahi mai ko Sālesi Maketi Kauvaka. ʻOku fetongi he ʻaho ni ʻe he tiuta lahi mo e kau ngāue kolisi. Ka ne teʻeki ai ha faingamālie ʻe fakataha ke fai ha fakamālō ki he Sekelitali ʻa e Kolisi Tutuku, Maketi, kuo ʻosi ʻilo pē au kuo ʻosi ʻalu ia. Kae fai pē ha fakamālō ki ai, ko e mālō ʻaupito siʻene kei māfana mai ki he kolisi mo ʻene tauhi e ngāue fakasekelitali. Ko eni ʻoku ʻi ai ʻetau sea foʻou, pea ʻoku tau ʻamanaki talangofua kakato ki he ngaahi fokotuʻutuʻu pea mo e ngaahi tākitala ʻe fai ʻe heʻetau kau ngāue fakaako tutuku. ʻOfa atu ke tāpuakiʻi kimoutolu ʻe he ʻOtua Māfimafi. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, kuo mau fakatahataha mai mei Hahake mo Hihifo, ʻoku ʻi heni ʻOtu Muʻomuʻa, ʻoku ʻi heni Vao Longolongo, ʻoku ʻi heni e ngaahi akoʻanga mo e ngaahi potungāue, ʻoku ʻi heni e ngaahi uaifi mo e kau faifekau mālōlō, ʻoku ʻi heni e hoa ʻo e kau faiako, hoa ʻo e toʻu ako kuo pekia honau ngaahi husepāniti. Kau ki ai ʻa e fānau ke muiaki atu. Pea ʻoku mau ʻi heni fakataha pea mo e puleako pea mo e Kolisi ko Siaʻatoutai ke fai ʻemau fakafetaʻi mo ʻemau fakamālō. Pea mau lotu ʻe ʻOtua, tukuange ʻa e 73 ke ngata hē, kae fakaʻatā mai ʻa e 74 ke mau fononga atu ki ai mo e loto vēkeveke mo e ʻilo pau heʻikai te ke liʻaki kimautolu. Tāpuaki ʻa e tangataʻeiki palesiteni mālōlō, kae ʻumaʻā e sekelitali lahi, kae ʻumaʻā kinautolu kotoa pē kuo tokoni fatongia he ʻaho ni. Siʻi ngaahi mātuʻa kae ʻumaʻā e kau tauhi fānau, nau tuʻu mai mo e tēpile mahu ko eni. Kau faifekau ʻo e ngaahi kolo, kae ʻumaʻā e kau sētuata. Kinautolu kotoa pē kuo tokoni, ke fai vaola, ke fakahoko tonu e fatongia ʻo e ʻaho ni. Mau fakamālō atu ki he ʻAfiona. Toka hoʻo ʻofa, puleako kae ʻumaʻā hono tokoni, kae ʻumaʻā ʻene kau ngāue, kae ʻumaʻā e kolisi pea mo e ʻapi ko Nahafalu, he ʻaho ni pea fai maʻu ai pē. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. Kelesi ʻa e ʻEiki, ʻofa ʻa e ʻOtua, feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, kiate kitautolu kotoa pē ia, pea fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mālō. Ko e lava kakato ia ʻa e polokalama ʻo e ʻaho ni, malanga mei ʻaneuhu he taimi 10 pea ikuna ia hoko mai ki he holo Sione mo Salesi Wesley, fakahoko atu mei ai ʻa e houa ʻilo hoʻatā ʻo e ʻaho ni, pea kuo ikuna mo ia. Ko e fakafetaʻi ai pē ki he ʻEiki ʻo hangē ko e Saame fakamaʻunga mo e kaveinga folau ʻo e taʻu 2021 ʻi he Kolisi ko Siaʻatoutai, ko e hūfanga ʻa e ʻOtua kiate kitautolu mo ha mālohi. Mau fakatauange pē naʻe ongo lelei atu kiate kimoutolu hono kātoa, tau ʻi tuʻapuleʻanga aʻu mai ki Tongatapu ni mo e ngaahi feituʻu kehekehe. ʻA e malanga fakaʻeiki ʻo e ʻaho ni ʻoku kei maʻupuʻupu hake pē ʻiate kitautolu ʻa e hoko mai ʻa e taʻataʻa ʻo Kalaisi, ko e vai fufuluʻanga ia ʻo e moʻui ʻa e tangata, pea tauange ʻoku mapunopuna ʻi loto, pea ʻe iku ki he moʻui ʻoku taʻengata. Mau tatau atu mei Nafualo mo e kau ngāue ʻa e Letiō 87.5 FM, mei he Letiō, Lisiate Tanatohe kae ʻumaʻā Pita Takafua, mo e faitā ko Votalevu Tuifua, pehē kia ʻAlipate Kisina, ko au Naomi Moʻonia Takafua, mau tatau atu. Tau foki ki he studio, mālō ʻaupito.